Mukama ndabira aka kamaramazi sa sigaye ngura ifu we yuko uyisiga wewe. Iyi ni poudre. Fatira, fatira ndakwereke, fatira ndakwereke. Jewe reka ndakunike kuko n'ubundi nje ndakuvyaye. Yo, oya, siga, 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 si oya, ugira wihekure. Oya, nukuri kw'Imana, iki kibondo, nukuri kw'Imana. Reka. Ntuhage yo Reka oya. ndamwice, nije namuvyaye. No. Reka ndamu ehe ndabira None umuhora iki kugira umukubite nk'inzoka, nukuri kwa Mungu? Raba, raba iyi fu. Iyi fu niyo yari kugaburira abatoyi biwe. Urabizi ko ndabarera jenyine kugira nsume ikiro c'ifu. Jewe mba navunitse, nawe agaca yisiga. Uravunira akamaramazi n'urutwe nka se urekuza urushatsi. Reka ndakura. Oya, nukuri wihekure. Nukuri sinasubira mama, nukuri mbabarira, nukuri mama mbabarira. Jewe hariho ibintu bindengera. Ba bana wavuga ngo uriko uravyara n'umugisha, Uze ko ubavyaye ubakunda, ugaca usanga umuvyeyi ariko akubita umwana nk'inzoka. Wamubwira uti: "Geza aho hewe, reka gukubita uwo mwana, gabanya." Ngo: "Reka ndamukubite, ninje namuvyaye." Ngurishano wa mwana wavyara nk'umugisha, uyu munsi urageze kumwita ishano. Naho woba ari we wamuvyaye, uwamuvyaye kugira uze donc wavyaye ikintu co gukubita. Wumvise ko ishavu riduze canke wumvise uri mushenzi, urabona ukuntu ngo yirirwa ngo arivundagaza nkani. Nakazi k'umwana ko kwivundagaza. Hariho umwanya umwana azokwivundagaza, akicafuza, akagira iki. Ibyo byose ni ibintu natwebwe twagiye turacamwo, kandi n'abana bacu ifa ko babicamwo. Hanyuma kuba wewe uyu munsi utashurushe, wumva mu mutwe byacanganye kubera ibyo biriwemo canke iki, ntuce uza kubita ku bana bawe. Bisige hariya imbere y'umuryango. Winjiye muhira, habe ahantu h'amahoro, habe ahantu abana baza kuruhukira. Abana bakubwira nabo nyene iminsi umunsi wabo ukuntu wagenza, akubwira ati: "Mama, nahuye na naka, mama nize ibi, mama nagize ibi." Ariko niwashika ngo ndabirabasha ingene gisa, uyu mushenzi, ngo irishano, none uriko ba bana wavuga ngo ni umugisha, kweri ni umugisha kuri wewe canke ni source ya stress kuri wewe, ha? Nimurabe, kuba waramuvyaye umwana ntibisigura yuko umufata nkuko wishakiye. Nuko twe tutaratera imbere. Mu bihugu biteye imbere hariho ukuntu ufashe umwana bamukwaka, bakavuga bati: "We ntushoboye kumurera, reka tumuhe ushoboye kumurera amukeneye." Mu kurindira ko ivyo bintu bishika ngaha mu Burundi iwacu canke ngaha muri Afurika iwacu, turabe twisubire ko nk'abavyeyi. Umwana mwereke ko ari umugisha koko, nka kurya batubwira ngo umwana n'umugisha. Mwereke ko ari umugisha w'iwawe koko. Video uyu munsi naho irangiriye. Ndabakunda cyane, tuzosubira kubonana muri video ikurikira. Ntimwibagire twa tundi twose: subscribe, like, share. Hariho abambajije ngo mbega ngo share, ngo subscribe, ngo ibyo bintu ngo umuvuga ngo like, ngo nibiki? Abantu mufite amatelefone ari mu gifaransa, like ni j'aime, share ni partager, hanyuma subscribe mwama mwumva ndiko ndavuga ni s'abonner. Gira kajya kantu ka s'abonner na kajya gakengeri kari iruhande kugira uzogume ubona amavideo yanje ukagiye ko umenye ko hagiye ko video nshasha. Hanyuma ugire j'aime, ni kajya kantu kameze nk'ukunya ka bleu, kaca kaza kari bleu uhejeje kugafyonda. Ego, nivyo, murakoze cane.